बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाची जी खेरीत इंतेसां आसात ती मनांत दवरून ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें मोगसणें मागया. आयज आमी बागयोन बेनेडिक्ट मोठाली पोती हाचें फेस्त समरोमता. ताणें आपलें जिवीत सगळेंच देवाक भेटयलें. ताची जवळी भयण आसलेली स्कॉलास्टिका, तर ताणें तो रोमाक आसलेलो, उंब्रियाचो तो, इतालियाचो, पूण ताणें आपलें जिवीत एक सुरें सारलें, सुबयाको म्हणटा पळय थिंचोर. आनी तो इतलो पवित्र जालो की ताचेशी दुसरे म्हणलें तूं मोटवाशी वडोन आयले. ताका सगळ्या जाणांक ताणें 12 जाणांक एका मोठान दवरले, एक सुपिरियर तांचे बरोबर, आनी हे भशेन 12 आसलेले थिंचोर मोठा. मागीर तो इतलो बरो कोत्तालो म्हणून ते दुसरे ताचेर आड वचोंक लागले. मागीर ताचोच एकलो शिश्य आसलेलो प्लासिदो म्हणून, ताचे पांयान ताका व्हडलो एक जागो दिलो, कसिनो म्हणटा पळय थिंचोर. आनी थिंचोर ताणें व्हडलें मोठ बांदलें दोंगरार. आनी ताचे भयणीनूय मागीर तेच भशेन बांदलें माद्री पासत. आनी ती दोगांय जाणां एकदम पवित्रपणान जियेतालीं. आनी ताणें तो वावर बरे भशेन केलो. आनी ते वावर करूंक जाय म्हणून एक मागणेच कशें केलें. सगळें मागण्यांत रावंक जाय न्ही, पूण कामूय कोत्ताना मागण्यांत रावंक जाय. हें ओरा एट लबोरा म्हणून ताणें हो विशय सोदून काडलो आनी ते भशेन ते जिवंक लागले. आनी थिंचोर ते मोठान सगळें चलतालें बरें. तांकांच न्हय पूण ते गरिबांकूय खूब वांटताले. आनी लोक मागीर बेजार जालो म्हणटत तांचेशी येवन तांचे बरोबर रावन ते बरें जातालें पोत्तून घेताले. हे भशेन ताणें खूब प्रगती आख्ख्या युरोपाक केले की ताका युरोपाचो पांय म्हणटात हे भशेन. तर म्हाज्या भयणीन आनी भावनो, आयज आमच्या पातकांची दूख धरून आमी कशे भशेन आमचें जिवीत जियेता. देव आमकां आपयता, पूण ताका खरेपणी आमचें सगळेंच दिवन आमी ताचे बरोबर वावुरता वा आमकां जाय पळय तशें करता मदें मदें. तर हें सगळें पातक आमचें ओळखून घेवया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें मोगसणें मागया. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकृतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकृतकोर, सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकृतकोर. सुरपो दिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुका सोदून तुजे सेवेक लोबदूंक मोठादिपती बागयोन बेनेडिक्टान आपल्या शिकोणेन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली. सोर वस्तू परस चड तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी खुशकायेन तुज्या आज्ञांच्या मार्गान चलूंक आमची काळजां तुज्या मोगान बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जाकोब उठलो आनी आपल्या दोगा बायलांक आनी आपल्या दोगा चाकोरणीक आनी आपल्या 11 भुरग्यांक घेवन ताणें जाकोबाचो व्हाळ उतरलो. ताणें तांकां पोलतोडी धाडली आनी उपरांत आपलें आसलें नासलें तितलें धाडलें आनी आपूण एकलोच रावलो. उजवाडा पर्यान कोण एकलो ताचे कडेन लढाय करून आसलो आनी जाकोबाचेर जैत व्हरूंक जायना तें पळोवन ताणें ताच्या जांगलाक हात घालो आनी ताचे कडेन लढाय करतना जाकोबाच्या जांगळाचें हाड
भायर सरलें. तेन्ना ताणें म्हणलें, आतां म्हाका वचून दी, कित्याक दीस उजवाडलो. पूण जाकोबान जबाब दिलो, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या बगर हांव तुका वचूंक दिवचो ना. त्या मनशान ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जबाब दिलो, जाकोब. त्या मनशान म्हणलें, तुका ह्या फुडें जाकोब म्हणची नात, पूण इस्रायल, कित्याक देवा लागीं झुजून तुवें आपूण बोलिश्ट म्हूण दाखयलें आनी मनशाचेरूय तूं जैत व्हरतलोय. तेन्ना जाकोबान अशी विनोती केली, उपकार करून तुजें नांव म्हाका सांग. पूण ताणें जबाब दिलो, तूं म्हजें नांव कित्याक विचारताय? आनी थंयच ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो. जाकोबान त्या जाग्याक पेनियेल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक हांवें देवाक रूप पळयलां आनी तरी हांव जिवो उरलो. अशें ताणें म्हणलें. सुर्या उदेलो आनी जांगलाक लागून तो कुंटीत पेनियेलांतलो भायर सरलो. ह्याच पासत इस्रायलीत आयज पर्यंत जांगलाचें शिरोंतराचें मांस खायनात, कित्याक ताणें जाकोबाच्या जांगलाच्या शिरोंतराक हात घालो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जाल्या. सगळीं म्हणुया, तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जातोल्या. सर्वेस्परा, बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विणवणेक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर फोट ना, लोबाडी ना. जबाब, तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जातोल्या. तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो. सोत तें तुज्या दोळ्या मुखार उक्तें. म्हज्या काळजाचो थाव घे. रातचो म्हजी चवकशी करूंक ये. म्हाका कोसाक लावून तपासून काड. म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. जबाब, तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जातोल्या. हो पळय हांव आसां, तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी. म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. तुका शेरोणां येतोल्यांक तूं निवारताय. तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. जबाब, तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जातोल्या. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्यांचे सावलेंत म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामळ भोगूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटाना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. जबाब, तुजें दर्शन घेवन आमी दादोशी जातोल्या. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. Sorves por
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देंवचार बसुल्ल्या एका मोन्याक जेजू चडशीं घेवन आयली आनी देंवचार काडतोच मोनो उलयलो आनी लोकांक अजाप जावन म्हणलें, इस्रायलांत असलें केन्नाच कोणेंच देखूंक ना. पूण फारीसे म्हणूंक लागले, हो देंवचाराच्या प्रधाना उद्देशी देंवचार काडटा. जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकोयत स्वर्गीय राजाचें शुभ वर्तमान परगोटीत आनी सर्व जिन्सांचो पिडा रोग बरो करीत सगळ्या नगरां गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरचेक पळयोवन चुरचुरतालो, कित्याक तीं दोगदोवतालीं आनी गवणी नासलेल्या मेंढऱ्यां भाशेन बाबडीं कशीं जाल्लीं. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनया लागीं लोवणे मोलनेक वावराडी धाड म्हूण मागात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. आयज आमी पळयता जेजू ताच्या फाटल्यान येतले पोरचेक पळोवन चुरचुरता आनी कित्याक तीं दोगदोवतालीं आनी गवणी नासलेल्या भाशेन मेंढऱ्या भाशेन तीं बाबडीं कशीं जाल्लीं. आमी जायते फावटी आयकलां आनी आमी ह्या दिसांनी शुभ वर्तमानांत आयकत आसात. आमच्या जेजू क्रिस्ताचें एक म्हत्वाचो गूण म्हणल्यार ताची काकलूत आनी ताची दोळाय. तो ते पोरचेक पळोवन चुरचुरता, कित्याक तीं तांकां गोडी नासलेल्या भशेन तीं भोंवतात. पूण बारीकसाणेन आमी पळयत जाल्यार ह्या लोकां खातीर गवणी विचून काडलेले आसात. ते जावन आसात तांचे धर्मशास्त्री, फारिजेव, देवस्थानाचे याज्ञीक आदी. ते तांचे पोरचेची पर्वा करिनात. ते आपल्याच जिविताचो कुयदाद करूंक चिंतात. तांचेंय जिवितांत चड भारताचें न्हू. ते आपले चाली रिती पाळटात त्योय बी दुसऱ्यांक दाखोवंकूच म्हूण करतात. ते दुसऱ्यांचे आपल्या पोरचेचे आत्मीक जिविताचें जबाबदारी आसा ती ते पाळिनात. तांकां देवाचेर भावार्थ दवरूंक, तांचो भावार्थ वाडोवंक ते पाळिनात. आनी तांची जिवितांय बी गर्वान भरलेलीं आसात. देखूनच ते आयज जेजूचें विजमीत पळयले उपरांत ते जेजूक म्हणटात तो देंवचाराच्या प्रधाना वरवीं तो देंवचार काडटा म्हणून. दुसरे लोक जेजूचें विजमीत पळोवन अजाप जातात आनी तांकां तेमी केन्नाच पळोवंक ना असलें विजमीत. पूण हे फारीसे आसात ते तांची काळजां गोरवान भरल्यांत देखून ते जेजूचे विजमिताक पळोवंक कुड्डे जातात. आमचो जेजू दोयाळ काळजाचो आनी ताका जाय आमी सगळीं ताचे भाशेन जालेलीं. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत तो आमकां जण एकल्याक आपयता आपणा भाशेन जावंक. आमकां सगल्यांक तो आपयता आमच्या उतरांनीच न्हय पूण आमच्या कोरण्यांनी, आमच्या कश्टावयतल्या भाव भयण्यांक आदाराक पावूंक आनी तांच्या सेवेक पावूंक. आमी जाणाव आमी जेजूची पवित्र सभाब, आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे आनी आमकां सगल्यांक हें आपोवणें दिल्लें आसा. जेजूच्या सर्गीचें राज परगटचें आपोवणें आमकां सगल्यांक दिल्लें आसा आनी तें आमकां दान कशें तें आमकांच दिलां आनी आमी ती जबाबदारी पाळूंक गरजेची. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा आनी आमकांय म्हणटा, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. आयज आमी मागणें करता आसतना आमच्या पवित्र सभे पासत मागुया. आमच्या पवित्र सभेंत देवान आनिकूय पाद्री आनी माद्री धाडूंक मागुया. पूण एक लक्षांत दवरया की हें जेजूचें सर्गीचें राज परगटचें काम फकत पाद्री आनी माद्रीचेंच न्हय पूण आमी सगळे जण एकल्याचें. जण एकलीं जीं जेजूची पाटलावदारां आसात, जण एकलीं क्रिस्तांव भाव भयणीचें हें आपोवणें आसा. जेजूचें सर्गीचें राज परगटचें काम हें सगल्याची जबाबदारी. तर आयच्या दिसाक आमी आमच्या जिविताचेर नदर नियाळ करता आसतना
ते फारिजां भाशेन आमची काळजां गर्वान भरोना जावंक पूण जेजूची कोरी साक्षीदार जावंक आनी जेजूच्या मार्गांत चलोवंक देवा लागीं बोड आनी कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. गीत घेवया पेज नंबर 32 C11 भेटयता ही आमची दानां. मोज्यांनी तुमचे बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसली जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, भाग्योन बेनिडिक्टाचे परबेचो समारोम करून आमी तुका भेटयता. तो योजना तूं स्विकार कर आनी आमचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल. ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुका सोदून आनी सदांच आनी सर्वताय तुजे कडेन आमी आमच्या भावा भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान एकवटोन तुजी भक्ती करूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ रुग्णाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मुनचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो घट परगटूया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पूर्ण परवी तुवें आमकां सोडूनी सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडवणी सोडवणची काल तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्लेल्या समेस्तांक तुजे परजणीत तुमकां मोल पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे बागेवन दौरमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवले आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां शिकयल्ले मागणे आमी देखोर जाणो खरी पूण आमी ते आतां ताचो अर्थ मनांत धरून उच्चारया आनी सगळी आमची मागणी आसा तितली ताका भेटोवन ती ताणें शांती पावची म्हणून आमी ताचे कडेन मागया आनी म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडर क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशणांत राखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुट्यांचो राखादांतली वाटाय कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनांच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसरान घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दिवया देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. म्हणजे जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजून तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सुटशिलो कोडसूर म्हाका केन्स दिवं नाका आमेन. गीत घेवया पेज नंबर 55 D16 जेजू म्हज्या Jésus, mon
सोद सोडून वचू नाका तरी तुझे काळीज मोवाळटोले म्हाका तो सोद सोडून वचू नाका मागुया. सर्वेस्परा तुवें आमकां दिलें त्या सुरगेच्या पोसणा वरवीं सासनीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. भगवंत बेंडिक्टाची शिकवण पाळून सगळीं आमी भाव भयण म्हूण समेस मनशांचो मोग करून विस्वाशीपणी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आनी आसूं. सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. भगवंत फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगोटूंक देसा देसांनी तुगे लोयांचो जीव जरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 92 F15 मोसो पाटलाव करूंक. Stop.
We have come into his house, page 52, A114. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship Christ the Lord. Worship Christ the Lord. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship Christ the Lord. Worship Christ the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Today's Gospel presents us a very profound vision of Jesus Christ and our place in the world. We can consider three things. First, what Jesus sees and feels. Second, what he does. And third, what we need to do. What Jesus feels, what he does, and what it means for us. That I may continue to make the sentiments of Jesus as my own. Let's pray for this grace for one another. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ have mercy. Lord, have mercy. Lord have mercy. Let us pray. O God, who made this Abbot Saint Benedict an outstanding master in the school of divine service, grant, we pray, that putting nothing before love of you, we may hasten with a loving heart in the way of your commands. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The first reading, a reading from the book of Genesis. Jacob arose and took his 2 wives, his 2 maids, and his 11 children, and crossed the ford of the Jabbok. He took them and sent them across the stream, and likewise everything that he had. And Jacob was left alone, and a man wrestled with him until the breaking of the day. When the man saw that he did not prevail against Jacob, he touched the hollow of his thigh, and Jacob's thigh was put out of joint as he wrestled with him. Then he said, "Let me go, for the day is breaking." But Jacob said, "I will not let you go unless you bless me." And he said to him, "What is your name?" And he said, "Jacob." Then he said, "Your name shall no more be called Jacob,
but Israel, for you have striven with God and with men, and have prevailed. Then Jacob asked him, Tell me, I pray, your name. But he said, Why is it that you ask my name? And there he blessed him. So Jacob called the name of the place Peniel, saying, For I have seen God face to face, and yet my life is preserved. The sun rose upon him as he passed Peniel, limping because of his thigh. Therefore to this day the Israelites do not eat the sinew of the hip, which is upon the hollow of the thigh, because he touched the hollow of Jacob's thigh on the sinew of the hip. This is the word of the Lord. Thanks Thanks be to God. For your reply, please say, As for me, in my justice, I shall see your face. Please repeat. As for me, in my justice, I shall see your face. Lord, hear a cause that is just. Pay heed to my cry. Turn your ear to my prayer. No deceit is on my lips. Response. As As for me, in my justice, I shall see your face. From you may my judgment come forth. Your eyes discern the truth. You search my heart. You visit me by night. You test me, and you find in me no wrong. Response. As for me, in my justice, I shall see your face. I am here and I call. You will hear me, O God. Turn your ear to me. Hear my words. Display your great love, you whose right hand saves your friends from those who rebel against them. Response. As for me, in my justice, I shall see your face. Hide me in the shadow of your wings. As for me, in my justice, I shall see your face, and be filled when I awake with the sight of your glory. Response. As for me, in my justice, I shall see your face. Please rise. Your words gladden the heart, O Lord. They give light to the eyes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. A man, a dumb demoniac, was brought to Jesus, and when the demon had been cast out, the dumb man spoke, and the crowds marveled, saying, Never was anything like this seen in Israel. But the Pharisees said, He casts out demons by the prince of demons. And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom, and healing every disease and every infirmity. When he saw the crowds, he had compassion for them, because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, The harvest is plentiful, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest to send out laborers into the harvest field. This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Our text for today includes the final miracle in Matthew's miracle cycle. The response to the same miracle is twofold. On the one hand, the crowd seeing the miracle are amazed and speak of their amazement. But on the other, the Pharisees, the power that Jesus had to Beelzebul. What follows is a summary statement of the words and deeds of Jesus, which is very similar to the summary statement in chapter 4, verse 23, before the Sermon on the Mount. By repeating the summary statement here after the miracle cycle, Matthew shows that Jesus is Messiah not only in words, as expressed in the Sermon on the Mount, but also in deeds, as explicated in the miracle cycle.
We see two kinds of reaction of people when they witness how Jesus cured a mute person by expelling the demon. One is that of amazement, the other is ridicule and contempt. The crowds were amazed, but the Pharisees accused Jesus of being under the power of Satan. Yet even with this negative comment, Jesus did not give up pursuing his mission. In fact, he continued doing good with a vigor, though he knew it will generate opposition that will ultimately result in his crucifixion and death. If you were present during the time of this occurrence, how would you react to the miracle? The same kinds of reactions happen today. You do something good, and some people accuse you falsely of seeking public attention or having hidden personal agenda. Some people are always jealous and suspicious. We should never allow them to hinder us or frustrate us from doing good, as long as our only motive is to glorify God. Often the external stimulus is the same for two persons, and yet each responds differently. This is an indication that it is not the external stimulus that is causing the response, but the person, him or herself. In other words, each of us can decide how we want to respond. We can look at the half-filled or half-empty part of a bottle. We can look at the black spot or at the white wall. It depends on what we want to see and how we see. That I may continue doing good as Jesus did, let's pray for this grace for one another. Page 285, N5, take and receive. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. Do thou direct and govern all and sway. Do what thou wilt, come on and I obey. Only thy grace and love on me bestow, possessing this, all riches I forego. Only thy grace and love on me bestow, possessing this, all riches I forego. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Look kindly, Lord, upon these holy offerings which we make in honor of Saint Benedict, and grant that by following his example in seeking you, we may merit the gifts of unity in your service and of peace. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. We we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift, since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation, through Christ our Lord. And so in company with the choirs of angels we praise you, and with joy we proclaim. Holy, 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 holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ.
At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Let us proclaim the mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, and Philip Neri our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Saviour, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other a meaningful sign of peace. Lamb of God, Lamb you of take God, away you the take sins away of the the sins world, of the have world, have mercy on mercy us. on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Page 120, D46. Take this, all of you.
sinners all. For my life I give, and my love I share. Trust and believe in me. Work for the food that's lasting. Work not for food that spoils. Work for the bread from heaven and gain eternal life. Take this, all of you, eat of this my flesh. Take this is my blood, shed for sinners all. For my life I give, and my love I share. Trust and believe in me. Let us pray. Having received this pledge of eternal life, we humbly beseech you, O Lord, that attentive to the teachings of Saint Benedict, we may faithfully serve your designs and love one another with fervent charity. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Let's silently pray for the grace that each of us require. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep
My dear sisters and brothers, many of you have been requesting for a blessing with the relics of St. Francis Xavier. I would like to give it to you by praying the Psalm of the day, which is Psalm 15, 1 to 3, 6 to 8, and 15. And after that, I will give you, through the prayer of St. Francis Xavier, a blessing. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, hear a cause that is just. Pay heed to my cry. Turn your ear to my prayer. No deceit is on my lips. From you may my judgment come forth. Your eyes discern the truth. You search my heart. You visit me by night. You test me, and you find no wrong within me. I am here and I call to you, O Lord. Turn your ear to my words. Display the great love which you have for me. Guard me as the apple of your eye. Hide me in the shadow of your wings. In my justice I will see your face and be filled when I awake with the sight of your glory. O devoted servant of God, St. Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father, and now we ask your intercession for ourselves. You may pray for your needs, the graces that you want, and the blessings that you want. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. And may Almighty God bless you, Father, Son, and Holy Spirit. Amen.